Hoc quaeso lege. Faustus amicus Felix est. Felix et Faustus ante templum divi Vespasiani in foro ambulant. Faustus dicit, Felix, hic templum divi Vespasiani est. Vespasianus imperator fuit, nunc mortus est et divus est. Imperatores post mortem difiunt. Felix dicit, ego Christianus sum, in Deos Romanos non credo. Faustus dicit, Jupiter rex deorum est, in caelo habitat. Felix dicit, in Joem non credo. Faustus dicit, Juno regina deorum est. Felix dicit, in Junonem non credo. Faustus dicit, Neptunus deus maris est. Felix dicit, in Neptunum non credo. Faustus dicit, Mars deus belli est. Felix dicit, in Martem non credo. Faustus dicit, Mercurius deus mercaturae est. Felix dicit, in Mercurium non credo. Faustus dicit, Minerva dea sapientiae est. Felix dicit, in Minervam non credo. Faustus dicit, Venus dea amoris est. Felix dicit, in Venerem non credo. Faustus dicit, Apollo deus musicae est. Felix dicit, in Apollinem non credo. Faustus dicit, Diana dea Silvarum est. Felix dicit, in Dianam non credo. Faustus dicit, etiam in multa monstra credo. Felix dicit, quae monstra? Faustus dicit, Centaurus est, ei caput, pectus, et brachia hominis sunt, corpus et pedes equi. Felix dicit, in Centauros non credo. Faustus dicit, Cyclops est, unus oculus ei est. Felix dicit, in Cyclopem non credo. Faustus dicit, Hydra est, multa capita habet. Felix dicit, in Hydram non credo. Faustus dicit, Pegasus est, equus alatus est. Felix dicit, in Pegasum non credo. Faustus dicit, Cerberus est, canes trium capitum est. Felix dicit, in Cerberum non credo. Faustus dicit, nihil credis, Felix, nonne times?
irati erunt, Roma in periculo eret. Felix ridet et dicit, Christianus sum, in unum Deum credo, itaque non timeo. Subito ferox adest. Faustus clamat, ecce monstrum. Felix dicit, ferocem adesse certe credo. Felix et Faustus celeriter fugiunt.